Shelter Rock Paradise Bar en Restaurant te Santa Cruz. Op een heuvel midden in de Curaçaose Mondi. Esta dushi! Dal buelta baby met Tony Castro. Awe nos ta bay dal buelta aki na Santa Cruz. Na unda mi ta? Na Shelter Rock Paradise Bar Restaurant cerca famia Pinedo. Ma wak nan Facebook, ma tende hopi di nan, to awe mes mi ta bay mak e mei. Wak e view so. Na Kòrsou nos ta tenda. Santa Cruz dushi estamos. Vámonos. Sí Tony, de Christoffelberg, Sint Heronimoberg, hopi berde, hopi kabritu tambe. Señora Pinedo, m'a sali kuartje Santa Rosa bin seka bo aki na Shelter Rock Paradise na Santa Cruz. Konta mi, kon tur kos a kuminsá? Bon, ta asina ta nos tabata biba na Europa, anto na dado momento mi a mira e kas links akinanan riba internet te koop. Anto m'a bai bel informá, anto nan a bisa mi ke loga ta bende kaba. E anochi mi drumi. Probablemente ta un grupo di Bélgica nan ta ta pa bin cumpra e lugar pa lanta un hotel. Dus asina nos, asina tabata e comienzo. Bo ta un voet tussen de deur, men ta bisa, no bañ'é. Awel, meneer, laat mi bisa bo, ora nos ta papia di fe, esaki ta fe. Pasobra mi ta conta bo un cos pret. Ta den fe mi a manda e pregunta ei pa e señora, so mi ta tin un depchi pa cumpra e casa aki. Ke mi a ora mira un homber bin bisa mi cu e señora di ta bon, un awa friu a basha riba mi curpa, so mi di. Awor mester wak e finansa. Na unda mi ta ben e cos ei pa pa paga. Ok, señora cumpra e cas, e landschap señora gust'e, hopi dje cosnan aki mi ta imagina mi no ta te ainda. Anto señora ta tin caba, señora Pinedo ta tin caba den señora su mente, kico señora ta basi cune? Ta ta fe cuminsamiento mi ta haci un horeca, mi ta bay sirbi hende? No directamente, un cos si tabata sigur door cu nos ta letterlijk riba un cabes di cero akinanan. Si bo wak bon, nos ta riba un cabes di cero, anto nos ta rondona door di ceronan. Tin un renchi di cero rond di nos. Anto mi di as eerste lo mi ke lanta un kapel aki riba. Un misa. Un kapia. Hende por kasa, risibí, batisá. Kasa, ya, tene aniversario, bo por us'é pa diferente kos. Mi ku mi kasá tur dos ta master den kushinamentu. Anto ora nos di tin ora, m'a tende eigenlijk un predikashi ku ta bisa ku tin ora nos ta buska nos bendishon leu. Kaminda Dios ta pone rònt den nos. Den bo kushina ta pudi pa bo. Seka di nos mes. Kontami algu di boso menu. Bon, nos riba nos menu nos tin krioyo. Krioyo, snijboontje, kolo stobá, nos tin papaya, komkomber chikitu, nos tin verder sòpi di kabritu, sòpi di piská, nos tin vegetario tambe. Alles van alles en nog wat. Nos ta hasi un mix platter pa bo, anto tambe laga nos bisa pasta ku pampuna ku keshi di kabritu. Bo mira un kushinamentu riba un djadumingu meinta. Riba piedra. Esei ta nos desayuno, esei ta djadumingu so nos tin. For di ocho ora i mehinta nos ta kushina riba konfó, sopi piská, sopi yowana, sopi di kabritu, tin ora nos tin sopi galiña tambe. Anto ku pan i fòrnu, ham di pasku nos ta hasa, traha chukulati di ántes riba konfó, nos tin nos yerbanan di Kòrsou, oregano, lamungras. Makana pasa un paro ei. Anto bo sa ki ta dushi ora bo ta sinta ei bou. Bo ta sinta ei bou, bo ta dal bo pan, nan ta nau bo pan, bo bo koe bebe, anto e e ambiente ta masha dushi mes. Oh, boso tin hopi party ki mi si mi na nan lounge. Nan ta lounge tambe, mane awor ki nos a sinta na Sint. Christoffel Lounge. Pasobra nos ta wak Christoffel Berg i tur e seronan den banda. Dilanti mi a komprende bo tin Heronimo's. Si, dilanti nos tin Terasa Heronimo. Terasa Heronimo di konosé mi pasobra Heronimo ta e di dos seru di mas altu. Na Kòrsou. Mi ta sa mes. Te seka bo mester bin. Sí, nos ta abi tur dia. Komo debe ser. Aha, fecha dos or di mèrdia, anto djadumingu so nos ta mas trempan dor di e breakfast. Dus esei ta ocho or. Ki bo ta bai sirbi nos awe? Bon, awe lokual ku nos tin riba menu pa bosan ta un piská ku yama schoolmaster, master. Ora bo purba e kos ei. E e anto ku su funchi, anto ku su berduranan, ku su banana. Anto for de rest nos a manda un kokotera, un koko fresh tambe pa bo ku ta dal duro aki riba nan. E koko ku nos ta yena ku galiña òf bo por yen'é ku rundvlees òf ku piská òf ku shrimp. Anto bo ta ser'é ku manse pan anto bo ta mand'é pa dos ora largu den tera ku kandela. Anto m'a prepará un de coconut fresh nan ei pa bo tambe. pa bo purba ta kiko tin riba seru di Shelter Rock. Esta dushi Shelter Rock Paradise te Santa Cruz baby! Dani Castro Colmenares, tú tienes dos semanas en Curaçao y ya tú tienes tu propio radio programa. Cuéntame de eso. Así es, me mandaron a buscar a Venezuela. Em, ¿De cuál ciudad? Soy de Guárico, Calabozo, estado Guárico. Eh, bueno, ahorita estoy en la parte de publicidad, publicidad en vivo, no es grabada, de la emisora 88.9, la radio que más se oye en Curazao. Mis patrocinadores son Cari Beer, como lo ven, em, la mejor cerveza de Curazao hasta ahora que yo he probado, es la mejor. Em, la más económica, la más bella, la más divina. Y pues ahorita me siento súper reconfortada porque me voy a beber una Cari Beer. Oh, Dushi, dígame, ¿tu programa son los qué día? Los días viernes de 5 a 7 de la noche. Em, los invito porque soy la voz de la publicidad y la publicidad es lo que vende. Señorita Castro Colmenares, cuéntame algo de tu programa. El contenido. El contenido, la contenido. El contenido es solo música en español, noticias de Curazao mayormente y pues unas que otras internacionales. Ah, noticias, ¿tú refieres a? Solo farándula. Em, las Fiestas. Las, ok, las noticias que están al día, las noticias más importantes. Eh, de farándula, fiesta de Curazao. De Curazao, es correcto. ¿Y cómo llama el programa? El programa se llama Dal Vuelta, no se lo pierdan, de 5 a 7 de la noche. Como este, este. Viernes, Dal Vuelta con la voz en vivo de publicidad, Dani, ¿ok? No se lo pierdan. Estamos, que me escucha viernes, Dal Vuelta Radio, na 88.9. Porque escucha Dani, hace propaganda pavo, vamos a darles un call. Estamos. Tuurlijk gaan we bellen of appen. 511-7453. Shelter Rock um, Paradise Bar Restaurant. No solamente ta restaurant, pero bastante evenemento tambe. Bijvoorbeeld, m'a comprende cu e parti di um, team building, hiking. Hiking, actividad nos tin den otro. Cual cu ta un team building TDS, GTS, casi tur e, e, e compania na doen mee cu e actividad. Ta un team, uh, un actividad hopelijk eigenlijk. Uh, dies opdracht, bo ta traha un tambú, presenté. E ta echt un koko, ora bo Bo- bo- otro, echt. Bosnan tin e lugá. Nos ta tras di Seru Herónimo. Kompleto, kompleto. Bo ta basa, bo mete mirendo. Dushi mes. Awo Gito, abo ta e parti di management di e famia. Bo edat, mi ta mira bo abo ta un yong. Kontami, e parti di happy hour. Ki dia ta e dia ku e mucha yongnan ta bisa bijvoorbeeld, fuera di bibo bin henter siman bin kome, pero e parti di e happy hour, e banda, e DJ, e fiestanan. E dia mes ta djadumingu atardi bai sinku or nai bai ariba, dus bai te anochi nai bo ta bin baila bo comeback, bo bachata. Dus bo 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 merengue tu como bo baila griba. Anto si wende ke hasi un fiesta semper ta posibel kon nan por tuma o tuma kontakto ku bo? Um, bo ta tuma gewoon kontakto via uh, Facebook, sowieso uh, Shell Truck Paradise, anto 6 682 0160. 682 0160. Nos ta na Santa Cruz, Shell Truck Paradise, aan bij deze invita Ron Corsou. Uh, bo san tur te welkom, bo me te welkom, bo me bin aki, nos sa ka baña sa. Uh... Un dje partinan mas ku mi gusta ta e parti, mi gusta tur, pero ke mi mi kis pa kome ta e parti e bounan. Kon yam'e atrobe? Si, de Parke Criollo, sowieso kaminda ku nos tin e breakfast djadumingu meinta. Anto, ya, e splikashon bo ta tende di mi mama kaba, e ta ègt un un úniko. Mi ta bisa hendenan tambe, keda volg am Facebook pagina di Shelter Rock Paradise, anto e parti di kushiná riba piedra kon fo. Fo, Ripi pompuna prepara riba con fo, chocolate can de sopi. Ey, ay, bo sa, bo mi mester explica bo. Guido, ban saca e coco fo dje carbon. Ah, wel, bano. Ban saque, estamos. Tony, ik wil de Galinha den Coco. Zie, dit wou ik zien. Twee uur onder de hete carbon. En daar gaat gelijk een nieuwe. Wat een restaurant zeg. Super douche. Un bon yu di Kòrsou, semper representando. Dat bedoel ik, Galinha den Coco. Hey, zijn jullie een paar of zo? Bij deze nodigen we iedereen uit om op zondag 1 april voor de Carib Beer Happy Hour te Shelter Rock Paradise. En dit is geen 1 april grapje. Kom bachata dansen met Dani, een heerlijke kokosmullen en natuurlijk een Carib Beer friu friu met live muziek. Voor de beste kleding ga je natuurlijk naar Royal Country of Berkshire Polo Club, de Sambiel en Wilhelminaplein. Kamervuur op Curaçao wens je een Bonbini verblijf. Ben je 18 jaar geworden en wil je je rijbewijs halen? Collie Autorijschool. T-shirts drukken altijd bij Taj Mahal Punda. En lekkere frietjes bij Lekker Ding, de Marie Papoen. Wens je veel succes. Ajo!